So, mi mensaje se titula El sonido de esta generación. My message is titled The Sound of This Generation. How does it title? The Sound of This Generation. ¿Cómo se llama? Cuando yo hablo del sonido, When I speak about the sound, I'm talking about an identity, estoy hablando sobre la a identidad, spiritual identity una identidad espiritual that turns into action, que se convierte en acción, that establishes influence. que establece It's influencia. a voice. Es una voz, It's a voice of influence. es una voz de It's a influencia, message. es un mensaje, Es un anuncio. it's an Tú announcement. eres un anuncio. You are an announcement. Dentro de ti está la luz de Cristo que va a anunciar cosas extraordinarias. Inside of you is the light of Jesus that is going to announce El extraordinary libro de los things. Salmos, In the book of Salmo Psalms, 79, Psalm 79, versículo 13. verse 13. Y nosotros, pueblo tuyo, And it says, then we, your people, y ovejas de tu prado, the sheep of your pasture, te alabaremos para will siempre. praise you forever. De generación en generación From cantaremos tus alabanzas. From generation to generation, we will proclaim your praise. Dios es un Dios de generaciones. God is a God of generations. Eres generacional. He is generational. Hubo una generación anterior a la mía There was a generation that came before mine que comenzó el mover cristiano en Miami. that began the movement of Christianity in Miami. Esa generación pagó un alto precio. That generation paid a very high price. Por muchos años For many ellos years, trabajaban they worked and worked. y la iglesia más grande era 300, 400 personas. And the biggest church at that time was 300 to 400 people. Había una potestad demoníaca en este territorio There was a huge demonic activity de in this territory. religiosidad, de idolatría. It was religiosity La and it was gente idolatry. rechazaba el mensaje de Cristo. The people rejected the word of Pero God. esa generación persistió y dio la vida predicando. But that generation persisted and gave their life preaching. Después vino mi generación Then came my y generation. nosotros continuamos lo que ellos habían comenzado. And we continued what they had Y begun. por primera vez empezaron iglesias a llegar a 1000, a 1500, a 2000. And for the first time we saw churches get to 1,000 members and Pero lo 2,000 que members. Dios va a hacer con tu generación But what God will do with your va a ser generation mucho más grande de lo que hemos visto. will be a lot greater than what we have ever Tú seen. estás llamado a hacer cosas grandes. You are called to do great Hay things. grandeza dentro de ti. There is greatness Ahora, within lo you. que yo voy a hablar de ti Now, what I'm going to speak about no you tiene que ver contigo. doesn't have to do with you Tiene directly. que ver con el Dios que está contigo. It has to do with the God that is with you. El libro de los Salmos 145. The book of Psalms, chapter 145, Verse 145, yes, verse 3 and 5. capítulo 145, versículo 3 al 5. Grande es Jehová, Great is the Lord, digno de suprema alabanza. and greatly to be praised, Su grandeza es inescrutable. and his greatness is unsearchable. Ahora listen. Escucha. Generación a generación celebrará tus obras One generation shall praise your works to another, y anunciará tus poderosos hechos. and shall declare your mighty acts. En la hermosura de la gloria de tu magnificencia I will meditate on the glorious splendor of your y majesty, en tus hechos maravillosos meditaré. and on your wondrous works. Él piensa generacionalmente. He thinks generationally. Lo que Dios comienza contigo lo va a continuar tus hijos, tus nietos y otra generación. What God begins with you, your generations after you will finish, your children and your children's children. Por eso lo que Dios te manda a hacer a ti es muy importante. That's why what God calls you to do is very important. Tú lo tienes que tomar bien en serio. You have to take it seriously. Aunque a muchos no te van a apoyar tus padres Even for many, your parents will not o support you. tus amigos te van a criticar. Your friends will Pero criticize cuando you. Dios te habla y te envíe, tómalo bien en serio. But when God calls you and when He sends you, take it Tú seriously. no lo vas a hacer porque es la voz popular. You're not going to do it because it's a popular voice. Tú lo vas a hacer porque eres tú con Dios y Dios contigo. You will do it because it is you with God and God with you. Una generación trabaja, A generation works, conquista, conquers, después viene la nueva generación, and then the other new generation continúa arises
continues, multiplica. multiplies. Esto habla de padres espirituales This speaks of spiritual fathers que dan, que trabajan, que siembran, that give, that work, that sow, que batallan. that they battle. Pero esto habla de hijos espirituales And it also speaks of spiritual sons que harán cosas mayores, that will do greater works, que llegan a nuevos niveles. that will continue and get to newer levels. Ustedes están llamados a continuar You are called to continue y a llegar a nuevos niveles que alguien anteriormente no llegó. and to reach newer levels that other people could not reach. Yo veo hoy en día a los jóvenes predicando. I see today the youth preaching. Pastor Andrew, Pastor Andrew, mi hijo Daniel, my son Danny Daniel, Goki. Danny They're in Goki, their 30s. están en sus You're 30s. 34, right? Tienes You're 34, a baby. ¿verdad? Tú eres un bebé. Pastor Andrew is 34. El pastor Andrew tiene My son 34. is 29, right? Mi hijo tiene 29. 29. 30. And then Danny Goki was 35, 36. 46. No, he's old. So he's from my side. Danny Pero Goki I es de mi see generación. the new preachers in their 30s, Yo veo a los nuevos predicadores en sus in their 30, 20s, en sus with 20, so much wisdom, con tanta sabiduría, with so much con revelation. tanta There revelación. is no doubt No hay duda that only God can do that. que solamente Dios puede hacer You are eso. called to do greater Tú things. fuiste llamado a hacer grandes You're going to cosas. be inspired by my generation, Vas a ser inspirado por mi but you're generación, going to take it pero lo vas a and you're going to tomar believe with greater things. y vas a creer en cosas mayores. The kingdom of God El reino de Dios fluye en una cultura de continuidad. flows in a spirit and a culture of continuity. Continuity. Continuidad. The vision that comes from the heart of Jesus has no end. La visión que viene del corazón de Jesús no tiene final. Everything that comes from God Himself Todo lo que viene de Dios mismo has an eternal factor because He is eternal. tiene un factor eterno porque Él es So eterno. what we start, it must continue. So, lo que empezamos nosotros lo debemos de terminar. We do the best we can, Hacemos lo mejor posible and we trust that God will continue it. y confiamos en que Dios lo That's continuará. why the Bible called Abraham, Jacob, Isaac, and Jacob. Por eso Dios llamó a Abraham, a Isaac, a Jacob. Él dice, yo soy el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. He says, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Esto habla de un pacto, That speaks of a un pact. pacto que continúa, A pact that continues. un llamado que A continúa. calling that continues. Las tribus de Israel The tribes of Israel manifiestan manifests en la tercera generación, in the third generation después de la promesa haber sido dado a Abraham. after that promise was given to Abraham. Las tribus de Israel The tribes of Israel se manifestaron a través de Jacob, were manifested through Jacob, pero comenzó en Abraham, but it began in Abraham. prosperó en Isaac, It prospered in se Isaac. multiplicó en Jacob. It multiplied in Jacob. La conquista de la tierra de la leche y la miel, The conquering of the land of milk and honey that God promised to Abraham. que Dios le prometió a Abraham. Te voy a dar una tierra donde fluye leche y miel. He said, I'm going to give you a land that is full of Precisely milk where and honey. Israel is now. Es precisamente donde está Israel ahora. Eso se manifestó 12 generaciones después. That manifested 12 generations later. Lo que comenzó con Abraham What started with Abraham continuó, se continued, multiplicó y multiplied, prosperó. and Y prospered. hoy en día vemos nuevos niveles de esa And manifestación. today we see new levels of that manifestation. Cuando Dios da una visión, When God gives a vision, Dios siempre la da pensando He generacionalmente. always gives it thinking No generationally. solamente piensa en un hombre y en una mujer. Doesn't just think about a man or a woman. Él piensa en el futuro de ese hombre y esa mujer. He thinks in the future of that man and Y woman. en la semilla de ese hombre y esa mujer. And in the seed of that man and that Tanto woman. espiritual como natural. So spiritual as in the natural. Hay un aumento para ustedes. There is an increase for you. Hay un aumento en ustedes. There is an increase for you. Ustedes son la generación que van a hacer grandes cosas para You el are Señor. the generation that will do great things for the Hay Lord. una unción mayor sobre ustedes. There is a greater anointing over Hay you. una sabiduría superior en ustedes. There is a superior wisdom in Yo he you. ido a miles de conferencias en Latinoamérica. Ya estoy hasta aquí de tanta conferencia. I have gone to
thousands of conferences, spiritual conferences. I'm up to here about Y he visto conferences. pastores que llevan 30, 40, 50 años que han hecho cosas grandes. And I've seen pastors that are 30, 40 years in ministries that have done great things. Pero cuando yo digo los pastores en los 30s y en los 20s predicando, yo digo, ahí hay algo diferente. But when I see those pastors that are in their 30s and in their 20s preaching, I say there's something different. Hay algo superior. There's something superior. Es algo divino. There's something divine. It doesn't come from men. No viene del hombre. It has nothing to do with studies. No tiene nada que ver con el It has estudio. nothing to do with experience. No tiene nada que ver con la It has to experiencia. do with the manifestation of the Holy Spirit Se trata de la manifestación del Espíritu in Santo that generation. en esa You generación. are that generation. Tú eres esa generación. Israel cometió un gran error. Israel committed a great error. Hubo una generación que fue rebelde. There was a generation that was rebellious. Hubo una generación que se apartó de la fe. There was a generation that separated No themselves from the faith. continuó lo que sus padres habían continuado. They did not continue what their fathers had started. Existe un espíritu demoníaco. There is a demonic spirit. Yo le llamo un espíritu de bastardo, I call it a bastard spirit. que es un espíritu de rebelión, That is a spirit of que rebellion. te dice tú puedes hacer las cosas a tu manera. That tells you and makes you think that you can do things your own way. Dios te ama y Dios nunca te va a abandonar. Tú puedes hacerlo a tu manera. God loves you, He'll never abandon you, and you can do things your own way. Nunca cortes lo que la generación anterior preparó para ti, Do not cut with what the generation before you prepared for you. porque lo que tiene para ti es una continuación de lo que ya comenzó. Because what He has prepared for you is a continuation of what was already started. Hubo una generación Israel que se desconectó de la fe de sus padres. There was a generation in Israel that disconnected themselves from the generation of their fathers. Perdieron su identidad, They lost their identity. perdieron su llamado, They lost their calling. terminaron esclavos. They became slaves. 400 años de esclavos, 400 years of slavery. miserables, Miserable. bajo Faraón. Below Pharaoh. Faraón es el príncipe del mundo, Pharaoh is the prince of the world. el que quiere comprarte, seducirte. The one that wants to buy you and seduce you. No te apartes de Jesús jamás. Do not separate yourself from Jesus. No te apartes de la iglesia jamás. Do not separate yourselves ever from the En el church. mundo no está la unción de Dios para ti. The anointing of God for you is not in the world. En la casa de Dios sí está la unción de Dios para But the ti. anointing of God for you is in the church. We are living in very prophetic times. Estamos viviendo momentos muy This is a proféticos. season, very powerful season. Es una temporada muy poderosa There is a lot of conflict. y hay mucho It's a conflicto. spiritual battle. Es una batalla espiritual. But God have decided to choose you Pero Dios decidió escogerte a to ti be the winners of that battle. para que ustedes sean ganadores de esa batalla. You are the generation. Ustedes son la generación. The statistics in the United States. Las estadísticas de los Estados Unidos. I love to read statistics. Me encanta leer las So I get reports all estadísticas the time from different sources. de reportes de diferentes recursos And I read them, no? y yo los leo. So in the United States right now, Entonces, en los Estados Unidos hoy en día, the Christian churches who are growing, la iglesia cristiana crees que está they're creciendo growing because people under 30 years old are coming to Jesus. y están creciendo porque personas menos de 30 años están entregando su vida a And to Jesús. my surprise, Y me sorprende a mí men are leading that growth. saber que los hombres, o sea, el género masculino es el que está dirigiendo ese crecimiento. It's the first time ever Es la primera vez that I read this. que yo leo esto. I have never seen it before. Nunca había escuchado de So esto. when they go to the United States and they study growth church, Entonces, cuando van a los Estados Unidos y estudian el crecimiento de la iglesia de los Estados Unidos, the number one issue is that young people like you, el problema mayor es que jóvenes como tú, 30 years and under, 30 años y menos, are coming to church. están viniendo a la iglesia. That's exactly what I see in this church. Y es exactamente lo que yo veo en esta iglesia. Last year we grew over 2,000 people. El año pasado crecimos con más de 2,000 personas. And
I see the average age of the church. y yo veo la edad, el promedio de la edad de la iglesia. 5 years ago, our average age was 42 years old. Hace 5 años nuestra edad de promedio era 42 años. Last year, our average age went down to 35 years El old. año pasado nuestra edad promedio There is no bajó a doubt, 35 there is no años. doubt. No hay duda That God is moving in your generation, the new generation. de que Dios está moviéndose en tu generación, Because God is cleaning porque His Dios church. está limpiando la iglesia And God is bringing a new leadership y into His Dios church. está levantando un nuevo liderazgo en la So iglesia. when I started noticing the altar calls, all these people coming, they were young. Así cuando me comencé a dar cuenta los llamados que hacemos aquí en el altar, So I get reports every month, I study the reports. las personas son bien jóvenes y cada mes me dan reportes de And I esto. started noticing that the averages was 17, 18, 19, 14, Y me estaba 24, dando 25. cuenta que la edad promedio era 14, 17, 18. And I started noticing about 3 years ago. Y me empecé a dar cuenta hace 3 años. You say, what is going on here? What is Y, this? y me di cuenta y dije, ¿qué es lo que está sucediendo aquí? So I start studying you. Entonces empecé a estudiarte a ti. I started to analyze who you are. Empecé a analizar quién eres tú. Why were you responding to this church? ¿Por qué tú estabas respondiendo a esta It iglesia? makes no sense. I don't look young, nothing like No that. tiene sentido porque yo no me veo joven. I was not doing it on purpose either. No lo estaba haciendo a So I propósito started calling my tampoco. friends in different places that I respect. Entonces empecé a llamar a mis amistades que yo respeto mucho en These otros are lugares. pastors that I love, that I respect. Son pastores que yo amo And mucho y they respeto. start studying your generation also. Y empecé a estudiar tu generación. And then I was invited to their churches. Entonces me empezaron a invitar a sus And when I was iglesias. preaching and making the altar calls, the same thing happened. Y cuando estaba predicando y haciendo el llamado, lo mismo sucedía. Last year I went to Puerto Rico. In the last 12 months, I went to Puerto Rico 3 times. El año pasado yo fui a Puerto Rico y en los últimos meses he ido a Puerto Rico 3 veces. So when I make the altar call, Entonces, a lot of young people came to cuando Jesus. hago el llamado, son muchos jóvenes que se levantan. So I went al one by llamado. one and I asked them their age. Y uno por uno yo iba preguntándoles sus edades. I collected my own data. Yo coleccionaba mi propia data. I did it in Ivan's church. Lo hice en la iglesia del pastor I Irizarry. did it in Paola's church. Lo hice en la iglesia de Paola. I did it in Logos church. Lo hice en la iglesia Logos. And I said, why are you here? Y yo dije, ¿por qué tú estás aquí? Why did you respond there to the altar? ¿Por qué fue que tú respondiste al And they llamado? say, I don't know. Y él me decía, y me decían, no sé, I think that God brought me here. yo creo que Dios me trajo. I would have never come. Yo It must be nunca God hubiese who brought venido. me here. Pero yo sé que Dios me trajo. It's Jesus himself who is calling you. Es Jesús que te está llamando. It is his idea, it is not your idea. Es la idea de él, no es tu idea. It is his movement, it's not the human movement. Es el movimiento de él, no es el This movimiento has humano. nothing to do with your age. Esto no se trata de tu edad. Has to do with the seasons in the prophetic. Esto se trata de la temporada en lo You profético. happen to be in that season in the prophetic. Tú estás en esa temporada profética. Therefore, the hand of God is upon you to En- comply with what he wants to do in that season. Entonces la mano del Señor está sobre ti y está haciendo que cumpla lo que Él quiere para esta temporada. The result of my data, I call it the sound of a generation. Entonces el resultado de mi data yo lo llamo el sonido, So right el now I'm sonido gonna de talk esta about who you generación. are. Y ahora voy a hablar sobre ti, sobre Esta quién tú eres. generación son hacedores. This generation is a doer Toman generation. acción, They take action. ejecutan. They execute. No son soñadores, They are not dreamers. son hacedores. They are doers. No son los que dicen, ay, algún día yo voy a hacer. They're not the ones that say, oh, one day I'll do it. Son los que dicen, mañana por la mañana yo lo voy a They're hacer. the ones that say, tomorrow in the morning I'm going to get it done. Actúan, They act. actúan. They act.
Sabes, el tiempo de ser soñador se acabó. You know, the time of being dreamers is over. Hay muchos cristianos soñadores y no hacen nada. There are a lot of Christians that all they do is dream. They do nothing. So, cuando tú sueñas y no haces, tú simplemente pretendes ser lo que no eres. So when you dream and you do nothing, you're just pretending to be what you're not. Ustedes son hacedores. But you guys are Cuando doers. tú sientas que Dios puso algo en tu corazón, lo comienzas a hacer inmediatamente. When you feel that God placed something in your heart, you start to do it immediately. No uses la oración como una excusa para no hacer. You don't use prayer as an excuse to not do it. No, pastor, yo estoy orando, estoy ayunando. Llevas 10 años orando, ayunando. No, pastor, I'm praying, I'm still fasting, and you're 10 years Tú into sí fasting vas and a prayer. orar, tú sí vas a ayunar still will mientras pray, estás haciendo. And you still will fast, but while you are doing it. Ustedes son esa generación que son sinceros. You are that generation that is very No son sincere. hipócritas. You're not Hay hypocrites. muchos soñadores que no hacen nada. Son un There are a hipócrita. lot of dreamers that do nothing. Those Voy are a hacer esto hypocrites. para Dios, voy a Oh, I'm hacer going to esto do para this Dios. for God. I'm going to do this for God. Pero no lo hiciste. But you didn't do Pero it. ¿para qué dijiste que lo ibas a hacer y So no lo why'd you say hiciste? you're going to do it and you Ustedes didn't no do son it? esa generación. You are not this Ustedes generation. son sinceros. You guys are Hay una sincere. sinceridad en el corazón There's de a ustedes. sincerity in the heart. Y ustedes son hacedores. And you guys are Yo doers. quiero inspirarte. I want to inspire Ese you. sueño que Dios ha puesto en ti, That dream that God has placed in comienza a you. hacerlo hoy. Start to do it today. Ese sueño, ese impulso del Espíritu Santo. That impulse from the Holy Tal vez sea un Spirit. negocio, un ministerio. Maybe it might be a Tal vez sea ministry or una a business. carrera. Maybe it is a career. Hazlo ya. Do it Es now. tu tiempo de hacerlo ya. It's your time to do it Deja el now. miedo a un lado, el temor a un lado. Leave fear on the side. Pase lo que pase, No matter what happens, Dios lo va a tornar para bien. God is going to do it for Tú eres good. la generación de los hacedores, You are the generation de of los que doers. entran, The ones that no de go los que in. están de afuera viendo, Not the ones that are on de the los que outside looking entran. in. You're Dile al inside. vecino, vamos a entrar. Say to your neighbor, let's get in. Ustedes son la generación que no soportan la hipocresía. You guys are the generation that can't stand hypocrisy. Ustedes son los que abrazan la transparencia. You guys are the ones that embrace transparency. Yeah, I'm teaching this to my pastor's friends. Yo le estoy enseñando esto a mis pastores amigos. Ustedes responden muy bien cuando le hablan la verdad. You guys respond very well when we tell you the truth. Like, yo oía a Andrew predicar. Today I heard Pastor Andrew preaching. He's 34 years old. Tiene 34 años. He's bold. Él tiene denuedo. I mean, he preaches the truth. Él es atrevido, él predica la Él verdad. no come cuento. He doesn't talk out of his He's a Out of his straight mouth. shooter. He's sorry. Ah, yo dije un chiste. He's a straight shooter. Él es un tirador fijo, But you respond. pero tú respondiste. You didn't get offended. Tú no te ofendiste, You responded. tú respondiste. Man, when I was in the other temple Cuando yo estaba en el otro templo, and I preached like Andrew, a straight shooter, yo predicaba como el pastor Andrew, yo era blanco tirador. I used to lose about 10, 15 family every week. Yo perdía 10 o 15 familias semanalmente They were all touchy. They were all, oh my porque God. estaban ofendidos. That's not the way to preach the word. Ah, tú no debes de predicar We así. come here to be encouraged. Nosotros estamos aquí para que nos I animen. said, but I don't know how to encourage. I'm sorry. Entonces yo decía, yo no sé animar, perdóname. He is a straight shooter. Él es un tirador I fijo. saw my son preaching this morning. He was a straight shooter. Yo lo veía a él predicando y él lo veía como un tirador fijo. But you respond to truth. Pero ustedes responden a la verdad. Jesus never came to unite. Jesús nunca vino a unir. Jesus came to separate Jesús vino a separar the truth from the lies. la verdad con la mentira. In your generation, Y tu generación responden muy bien a la verdad, responds very well to the truth. aunque sean confrontados. Even if you're confronted. Mientras sean la verdad, ustedes responden. Even if it's the truth, you guys Por respond. eso es That is why que Dios te escogió. that God chose you. Dios no te escogió porque tú eres perfecto. God did not choose you because you're perfect. Dios no te escogió porque tú eres especial God ni inteligente. Did not choose you because you're special or you're smart. Dios no te escogió porque tú eres la reina o la
princesa de la casa. God did not choose you because you're the queen Dios or the te escogió princess. porque tú respondes a la verdad. God chose you because you respond to truth. Y cuando Dios encuentra una generación que responde a la verdad de Cristo, And when God finds a generation that responds to the truth of Jesus, ahí Él abre los cielos. that's where heaven's open. Ahí Él pone la mano. That's where he places his Ahí hand. está la protección de Dios. That's where the protection of Ahí es God donde el is. diablo se confunde. That's where the devil is Ahí donde los confused. demonios salen That's huyendo. where the demons Ahí flee. donde tú te vas a burlar cara a cara That del is when you enemigo. are going to find yourself face to face with the enemy. Ustedes son esa generación. But you're that generation. Una generación extraordinaria. An extraordinary generation. Por eso que Dios lo llamó. And that's why God called Me you. recuerda a David. I remember David. Yo admiro mucho al rey David. It reminds me of King David, and I admire him a Él lot. cometió graves errores. He committed a lot of mistakes. Pero David cuando llegó a llevarle comida a los hermanos But when I remember when he went to take food to his brothers, y él vio el ejército que él admiraba a sus hermanos y a todo el ejército paralizado. and he saw this military, people that he loved, that he admired, his brothers, and he saw them paralyzed. And then he looked across and he saw a giant, Y miró hacia al cruzar y vio el gigante. un filisteo. It was a Philistine. El filisteo era el enemigo. It was an enemy. Los filisteos operaban en un espíritu de terror, terrorismo, They terror. operated under a spirit of terror. So, cuando él vio el terror So when he saw the terror y él vio la cobardía, and he saw how scared everybody else was, se molestó. he was bothered. Él se molestó. He was bothered. Y él dijo, ¿quién es And este? he said, "Who is ¿Quién this? es este gigante? Who is this giant? Filisteo. Philistine." Like in English would be, who the hell is he? En inglés sería ¿quién se cree este? Dicen los vecinos, who the hell is he? ¿Quién rayo es este? Y, who the hell is he? ¿Quién rayo es este? Estos aquí están llorando. These Y él people are está crying. amenazando. And he's threatening them. ¿Quién es ese? Who is ¿Quién he? es ese desgraciado? Who is So, that él moron? respondió con celo. So he responded with Porque la jealousy. verdad en ti te hace responder con celo. He responded with zealousy because the truth in you makes you La respond verdad in en ti no zeal. te mantiene callado. The truth in you doesn't keep La you verdad en ti quiet. te da un sonido. The truth in you gives you a Ese es el sound. sonido de It is the ustedes. sound El of you. sonido de su It is the generación. sound of your Es la generation. verdad que confronta. It's the truth that Y es la confronts. verdad que destruye a And los it's the gigantes. truth that destroys Él giants. dijo, ¿quién es ese? He said, "Who is No, that?" no, no, yo lo voy a No, terminar. I'm going to finish He with was a him. doer. Él era un Él tomaba hacedor. acción. He had Él action. no era soñador. He wasn't a dreamer. Él era el que actuaba. He was the one that acted. Yo lo voy a tumbar. I'm going to Yo kill voy this para guy. allá, yo lo voy a I'm tumbar. going to go over there and I'm going to kill this guy. Y lo único que Dios necesitó And the only thing that God needed era alguien que estuviera dispuesto was someone who was willing a tirar una piedra. to throw a stone. ¿Cuántos aquí están dispuestos a tirar una Who piedra? here are willing to throw the stone? Porque mira, Because look, fue la piedra que David tiró it was the stone that David threw la que destruyó al gigante del terror. that destroyed the giant of terrorism. Alguien tiene que tirar la piedra. Someone has to throw the stone. Tú estás llamado You are called a tirar piedra. to throw stones. Vamos a tirar piedra. We're going to throw stones. Él tomó acción. He took action. Él fue y confrontó. He went and confronted. Él invocó el poder de Dios. He invoked the power of Cada God. vez que tú vayas a confrontar a un gigante, Every time you will face a giant, acuérdate que no es en tus fuerzas, remember that it's not in your own fuerza del Dios strength, Todopoderoso. but the strength of the God Almighty. Cada vez que tú tengas que confrontar a un gigante, Every time you have to face and confront a una giant, mentira, algo falso, a lie or something false, acuérdate que no es en tus fuerzas, remember that it is not in your own es en strength. el poder sobrenatural del Dios que está It is in contigo. the supernatural power of the God that is with Ustedes you. son esa generación. You are that generation. Ustedes son el sonido de la verdad. You are the sound of truth. Ustedes no juegan al cristianismo You profesional. guys don't play professional Christianity. El cristianismo profesional no es cristianismo. Professional Christianity isn't El Christianity. cristianismo profesional es religión. Professional Christianity is Así religious. como David, ustedes buscan de Dios de corazón. Just like David, you guys seek the Lord
with your heart. No buscan una experiencia espiritual. You don't look just for an experience, a spiritual experience. Pastor Andrew dice que él se crió en la iglesia Pastor Andrew says that he was raised in y church. que fue a miles de congresos de jóvenes y que los veía tirados en el piso And then he would go temblando. to thousands of conferences, youth conferences, and he would see them on the floor Y después crying. iban a lo mismo. And then they would go back to the O sea, same life porque venían buscando una experiencia because they would espiritual. come just looking for the experience. Ustedes no son la iglesia de experiencias. You guys are not the church of Por eso es experiences. muy difícil que un falso profeta lo pueda engañar a That's usted. why it's so difficult for a false prophet to come and lie to you. Porque un falso profeta se esconde a través de experiencias Because a espirituales. false prophet will hide behind those experiences, those spiritual Pero ustedes experiences. no buscan una experiencia espiritual. But you're not looking for a spiritual experience. Ustedes buscan el rostro de You're looking Jesucristo. for the face of Jesus. Ustedes lo quieren a Él. You need Jesus. Ustedes quieren a Jesús. You want You Jesus. seek the presence of Jesus. Ustedes buscan la presencia de You seek the Jesús. heart of Jesus. Ustedes buscan el corazón de You seek Jesús. His justice. Ustedes buscan la justicia de And you seek Jesús. His truth. Y ustedes buscan la verdad de You need to be Jesús. very careful with experiences, spiritual experiences. Tienes que tener mucho cuidado con las experiencias espirituales. Because the devil is very good Porque el enemigo es muy bueno providing spiritual experiences. proveyendo esas experiencias You espirituales. come to church seeking Jesus Vienes a la iglesia a buscar a Jesús and His truth. y su verdad. And that's all you need. Y eso es solo lo que necesitas. Dios te va a honrar. God will honor you. Yo he visto cómo el Señor está limpiando la iglesia. I have seen how the Lord is cleaning the I church. started noticing during COVID. Empecé a notarme durante COVID. A lot of big ministries around the world, Muchos ministerios alrededor del mundo. very famous ministries. Ministerios I mean, famosos. top churches with a worldwide name. Las iglesias más reconocidas globalmente They're no longer. ya no existen. They have no influence. No tienen influencia. Dios está limpiando su iglesia. God is cleaning his church. Porque Dios está quitando lo que se perdió Because God is eliminating what was lost para poner lo que Él encontró en ti. to now place what he has found in you. So you're the generation Ustedes son esa generación that God will honor que Dios va a honrar with His favor and His grace con su favor y su gracia and an anointing y una unción and special abilities. y habilidades I especiales. mean, you guys are going to be preaching amazing sermons. Ustedes van a estar predicando sermones, prédicas hermosas. And you're not even 40, you're not even 35. Y no tienen ni 40 años ni It's 35 all años. because of His grace. Es solo por su gracia. It's because His anointing on you. Es por su unción sobre ti. I remember when I started preaching, I used to study a whole week for a 20 minutes preaching. Yo me acuerdo cuando yo empecé a predicar, estudiaba la semana entera por una prédica de 20 And then I minutos. forgot half of everything I studied. Y entonces se me olvidaba mitad de lo que había estudiado. You don't need that. Ustedes no You necesitan go to the eso. presence and here I am, Lord, and He'll give you the whole message. Ustedes van a la presencia de Dios y le dicen, Señor, aquí estoy, y Él te da el mensaje entero. Ustedes son el sonido de la verdad. You are the sound of Y truth, ustedes son el sonido de la acción. and you are the sound of action. Ustedes son el sonido de la autenticidad radical. You are the sound of an authentic radicalness, Radical authenticity. radical authenticity. I admire this so much about you. Yo admiro esto mucho de usted Because you respond to transparency. porque respondes a la transparencia And you respond to vulnerability. y respondes a la vulnerabilidad. Ustedes celebran y aceptan la transparencia. You celebrate and accept transparency, Y ustedes aceptan y celebran la vulnerabilidad. and you accept and receive vulnerability. Y tiene que ver con un discernimiento espiritual único And this has to do with a very unique que está discernment en ti. that is inside of you. Dentro de ti hay discernimiento espiritual. Inside of you, there is a unique spiritual discernment. Like, we don't have to be perfect, Nosotros no tenemos que ser perfectos, pero we need to be authentic. pero tenemos que ser O sea, auténticos. no podemos ser hipócritas. We cannot be hypocrites. Tenemos que ser transparentes. We have to be transparent. Ustedes descubren la hipocresía muy rápido. You guys identify hypocrisy very quickly. Yo hablo con ustedes y ustedes
me dicen, cuidado con aquel. Yo I digo, "Ay, speak Dios, to you guys and you guys say, careful with this one. And I'm like, dañó esto ahora, oh Señor". my gosh, now this ruined it for Porque me. ustedes descubren la hipocresía. Because you guys discover, you guys are Tienen able esa to habilidad. reveal hypocrisy quickly. Esa habilidad te la dio Dios. That ability, God gave it to you. Porque si no amamos la verdad Because if we don't love the truth y no predicamos la verdad, and we don't preach the truth, no tenemos discernimiento ninguno. we don't have any discernment. El discernimiento está presente Discernment is present donde la verdad se manifestó primero. where the truth was manifested first. Ustedes son el sonido de la verdad, You are the sound of truth, por lo tanto tienen discernimiento. which is why you have Se discernment. dan cuenta de la hipocresía. You identify hypocrisy quickly. Eso es bueno And that is a good thing porque nos deja ser nosotros mismos. because you allow yourselves to be yourselves. Es un sonido el sonido de ustedes de proteger al pequeño The sound that you guys have is a sound that protects the younger. y de restaurar y no condenar. It protects the young and it is of restoration So, and not of aunque condemnation. ustedes confrontan la verdad, So you guys confront the truth ustedes están dispuestos a restaurar, and you're willing to a restore, dar una oportunidad. to give a new Eso opportunity. es admirable That is admirable porque fluyen muy bien en la misericordia de Dios because you flow really well in the mercy of God sin dejar de confrontar, without stopping from condemning, sin comprometer la verdad. without compromising the truth. Ustedes fluyen en la misericordia de You Dios. flow in the mercy of ¿Cómo God. vamos a rescatar el mundo perdido en la perversión sexual en Miami? How are we going to save the lost world that they are lost in the perversion, ¿Cómo a vamos a sexual perversion in rescatar Miami? los jóvenes en fornicación y en perversión sexual de homosexualismo? How are we going to save those that are lost in perversion and fornication and in Los sexuality? rescatamos confrontando con la verdad We rescue them by confronting them with the truth y restaurando con misericordia. and restoring them in mercy. El amor no es aceptar una mentira. Love is not accepting a lie. Aceptar una mentira es de Satanás. Accepting a lie is of Satan. Aceptar una mentira es comprometernos con Satanás. Accepting a lie is to make a pact with Satan. El amor siempre trae la verdad, It's to compromise ourselves with Satan. The truth, the love will always bring the truth. pero el amor también trae la misericordia de Jesús. But love also brings mercy. Y cuando la verdad y la misericordia están unidas, And when love and mercy are united, ahí hay verdadera sanidad. that is where true healing exists. Ustedes fluyen muy bien en la misericordia, You flow really well in mercy sin dejar de confrontar. without stopping from Y confronting. están dispuestos a reconstruir. And you're willing to reconstruct. Y eso es admirable. And that is admirable. Nunca cambien eso. Never change that. Siempre estén dispuestos a reconstruir. Always be willing to reconstruct. Para eso es la misericordia de Dios. And that is why the mercy of God Es un exists. poder único It is a unique que power reconstruye, that reconstructs, que restaura, that que restores, cubre al herido, that covers que the wounded, defiende al herido. that defends y the que sana al wounded, herido. and heals the wounded. En el libro de Efesios capítulo 2, In the book of Ephesians chapter 2, versículo 4. verse 4, Pero Dios, but God, que es rico en misericordia. who is rich in mercy. ¿Cómo es Dios? How is God? ¿Cómo es Dios? How is God? Is rich in is rich in what? ¿Rico en qué? Our God is rich in mercy. Nuestro Dios rico en misericordia. Por su gran amor por nosotros, Because of his great love with which he loved nos us. dio vida en Cristo, Even when we were dead in aun cuando trespasses. estábamos muertos en pecados. Made us alive together with Christ. Por gracias ustedes son salvados. By grace you have been saved. Ellos entienden muy bien, ustedes entienden muy bien este versículo. You guys understand really well this So verse. mercy will take us to true love. La misericordia nos llevará al verdadero amor. True love will take us to the life of Jesus. El verdadero amor nos llevará a la vida de Cristo. That creates a culture of true grace. Y eso crea una cultura de gracia Now, verdadera. you must understand that grace will always follow truth. Pero tienes que entender que la gracia siempre seguirá la verdad. Grace has no power in lies. La gracia no tiene poder en las mentiras. Grace has no power in immorality. La gracia in no sins. tiene poder en la inmoralidad o el pecado. Grace has power in the truth of Jesus. La gracia tiene poder en la verdad de Jesús. So,
if we want to create a culture of grace, Entonces, si queremos crear una cultura de gracia, it comes first with the truth of God. tenemos que ir primero a la verdad de Then with His Dios. mercy, Y con su misericordia, and then the true love is present. entonces ahí está presente el verdadero Ustedes son amor. esa generación. That's your generation. Ustedes entienden eso muy bien. That you understand that really well. El sonido de ustedes es un sonido de enseñanza profética. Your sound is a sound of prophetic So, lo que teaching. ustedes escucharon hoy con Daniel So what you heard today with Daniel y con lo que ustedes escucharon hoy con Pastor and Andrew what you heard today with Pastor Andrew, is a prophetic teaching. es una enseñanza profética. No es una prédica motivacional. It is not a motivational preaching. Es un mensaje que te educa. It's a message that educates you. Pero no te educa con información. But it doesn't educate you with information. Te educa con It revelación. educates you with Cuando revelation. tú eres educado con la revelación de Dios, When you're educated with the revelation of eso se God, llama prophetic teaching. that is called enseñanza profética. Ustedes, el mensaje de ustedes, el sonido de ustedes es una enseñanza profética. Your message, your sound is a prophetic teaching. No es un dogma espiritual. It is not a spiritual dogma. No es un dogma científico. It's not a scientific dogma. Es prophetic teaching. Es una enseñanza It is the profética. prophetic teaching, the one that transforms. Es la enseñanza profética la que transforma. Information is for your head. La información es para tu cabeza. Revelation is for your spirit. La revelación es para tu espíritu. Revelation is where life is transformed. La revelación es donde la vida es transformada. Information is where your brain is trained. La información es donde tu cerebro es entrenado. But revelation teaching Pero la revelación, la is enseñanza the one revelatoria who transform a human being. es la que transforma el ser humano. Revelation teaching will heal the wounds. La revelación, la enseñanza revelatoria sana la herida. Porque la revelación de la palabra Because the revelation of the word entra en el alma goes into the soul y sana el alma. and heals the soul. Sana las heridas It del alma. heals the La wounds. información no sana nada. Information does not heal. La revelación sí sana. Revelation heals. Y la revelación destruye las fortalezas mentales. And revelation breaks with the mental strongholds. So most of us, we come from Hispanic background. Muchos de nosotros venimos de trasfondo hispano. So most of us, we come from families who are Catholics. Muchos de nosotros venimos de familias que antes eran católicas. So I'm going to talk about me. So, voy a hablar de yo. So I come from Cuba. Yo vengo de Cuba. My parents were Catholics. Mis abuelos y mis padres eran católicos. They did not know Jesus. Ellos no conocían a Jesús. Before my grandparents died, they gave their life to Jesus. Antes de que mis abuelos murieron, ellos entregaron su vida a Jesús. And my father, before he died, he gave his life to Jesus. Y mi papá, antes de que muriera, le entregó su vida a And my Cristo. mother gave her life to Jesus. Y and mi she mamá comes here. dio su vida a Cristo y ella viene aquí a la iglesia. But they did not know Jesus. Pero ellos no sabían de Jesús. They knew about the Virgin, la caridad del cobre. Ellos sabían de la Virgen, de la Caridad del Cobre. Ellos sabían de San Lázaro y de Santa Bárbara. They knew about Lazarus and about Barbara. Ellos sabían prenderle vela a una estatua. They knew about putting up a candle for a Ellos sabían statue. lo que es idolatría. They knew what idolatry Porque la was. iglesia tradicional Because the católica le traditional enseñó a ser idólatras. Catholic Church showed them to be idolizers. Pero tú no perteneces a la iglesia tradicional de tus padres. But you do not belong to the traditional church of your Tú eres parents. la generación que va a You are the evangelizar la generation- generación de tus padres. You are the generation that is going to evangelize to the generation of your parents. So my sister was the first one in my whole family. Mi hermana fue la primera en mi familia entera. Ustedes la han visto, ella ha venido aquí. You've seen her. She's She been started here. praying for all of us. Ella empezó a orar por todos And nosotros. nowadays, all of us, we are born again, Y ahora spirit-filled todos de Christians. nosotros somos hijos entregados a Jesús. So let me tell you something. Le voy a decir algo. Tú tienes que renunciar a la cultura de... You have to renounce to that culture. Tú tienes que renunciar a la religión. You have to renounce to religion. And when I preach this, Y cuando yo predico esto, se me revuelca la vida a mí.
This messes with me. When I teach this on Sunday, people leave the church Cuando yo enseño esto el domingo, la gente se van de la iglesia. because the devil has this power through culture. Porque el diablo tiene ese poder en The esa culture of my cultura. grandparents, your grandparents, Esa and your cultura de parents, tus abuelos, de which tus is pure padres, idolatry. que es la idolatría We pura. must talk about this. Siempre hablamos de esto. You are the generation who's going to talk about this. Ustedes son la generación que va a hablar de esto. I still have a little bit of problem teaching about this. Yo You're todavía not tengo un going to have poquito the de problem. problema hablando de esto. Ustedes no van a tener ese You're going problema. to teach about this. Ustedes van a enseñar sobre So esto. I'm speaking about this to confirm you that this is part of the message. Entonces estoy hablando esto para confirmarles que esto es parte de su That your mensaje. generation is going to bring all over Latin El America. mensaje que ustedes llevarán a todo Nuestro Dios Latinoamérica. es un Dios celoso. Our God is a jealous God. Él no comparte su gloria con He nadie. doesn't share his glory with anyone. Ninguna estatua, No statue, ninguna virgen, no virgin, ningún santo. no saint. Nuestro Dios es un Dios Our God celoso. is a jealous God. La alabanza de ustedes es radical Your worship is radical porque aman a Dios. because you love God. La prédica de ustedes es radical Your preaching is radical porque aman a Dios. because you love God. La fe de ustedes es radical Your faith is radical porque aman a Dios. because you love God. Nadie entiende lo radical de Dios. Nobody understands God's radicalness. Todo el mundo critica lo radical de Dios. Everyone criticizes how radical God is. Todo el mundo quiere intimidar a aquel que es radical para Dios. Everyone wants to intimidate he who is radical for Que nadie Christ. detenga tu alabanza. I hope nobody detains your Que nadie worship. detenga tu mensaje. Don't let anybody detain your Que message. nadie detenga tu fe. Don't let anybody detain your Porque faith. tú eres la generación Because you are the que generation eres radical para Dios. that will be radical for God. Un sonido radical, There is a radical sound, profético, prophetic sound, pero tiene mucho poder. but it has a lot of power. Literalmente. Literally. And this I see it so clearly in Andrew and his wife. Y yo lo veo claramente en el pastor Andrew y su esposa. It's a message that has a power Es un mensaje que tiene poder to transform a nation. para transformar una nación. And you are that Y generation. ustedes son esa generación. I'm about to finish. Estoy al punto de terminar. I see it in the book. I see it in Joshua. Yo lo veo en Josué. Joshua was the next generation after the deliverance, Josué fue la próxima generación después de la libertad, after the deliverance of slavery. después de la libertad de la So esclavitud. Moses was called to bring them out. Moisés fue llamado para romper con esa esclavitud. Moses was called to bring them out. Moisés fue llamado a sacarlos de donde estaban. Joshua was called to bring them in. Josué fue llamado a llevarlos a donde iban. Your generation is going to bring them in. Ustedes son la generación que van a llevar, van a ayudar a entrar. Moses was the generation that brought them out of Egypt. Moisés fue la generación que los sacó de Egipto. For 40 years they were in the desert. 40 años estuvieron en el desierto. Joshua was the generation to bring them into the promised land. Josué fue la generación que Dios usó para llevarlos a la tierra prometida. Joshua is the generation que conquista. Josué es la generación that conquers. Yeah. You are the generation que conquista. Ustedes son la generación that conquers. Elías Elías, predicaba con denuedo, Elijah preached with boldness, con atrevimiento. with boldness, So I see with your valor. combination on Joshua and Elijah. Y veo su combinación entre Josué y Elías. Elías predicaba con atrevimiento, Elijah preached with boldness, pero le faltaba entrar. but he missed the mark a little bit. He had to go in. Saben, una Jezabel lo asustó y se metió en una cueva, le faltaba entrar. And a minute later, Jezebel was intimidating him and he went into a cave and he missed the mark. Pero él sí predicaba But he did preach with boldness. with boldness. Joshua Con denuedo. No, Josué no predicaba tanto con boldness, didn't preach with a lot of boldness, pero sí entraba.
but he did go in. Ustedes son la generación You que are the generation predican con bones that will preach con denuedo y que entran. and that will go in. It's a combination. Es una combinación. Spirit of Elijah El espíritu de and the Elías spirit of y Joshua. un espíritu de Josué. Y por lo tanto, So, concluyendo, por lo tanto, in conclusion, son pioneros. you are So pioneers. we shall see how God does things through you. Veremos cómo Dios hará cosas a través de ustedes. That we will see it for the first time. Lo veremos por primera vez. Porque son pioneros. Because you guys are pioneers. Son la generación de pioneros. You're a generation of We pioneers. did our part, Nosotros hicimos nuestra parte, but then your part is not the same as us. pero ahora tu parte no es lo mismo que lo We nuestro. will see different things. Veremos cosas diferentes. I am seeing different things already. Yo estoy aún ya viendo cosas I diferentes. see how God is using Andrew and Yo his estoy wife viendo cómo Dios usa al pastor Andrew y su and his esposa family y su familia doing things totally different. haciendo cosas totalmente I diferentes. see it in other ministers. Yo lo also. veo en otros ministerios That también. generation, I see it in you also. Yo lo veo también en ustedes. I'm going to close with this scripture. Voy a cerrar con esta escritura Primera de Corintios 2:9. en 1 Corinthians 2:9. Antes bien, como está escrito, But it is written, cosas que ojo no vio, eye has not seen, ni oído oyó, nor ear heard, ni han subido al corazón del hombre. nor have entered into the heart of man, Son las cosas que Dios ha preparado para los que le aman. are the things which God has prepared for those who love him. ¿Cuántos aman a Jesús? How many of you love Jesus? ¿Cuántos aman a Jesús? How Levanta many la of you mano. love Jesus? Raise your hand. Cosas que ojo no vio, Eye has not seen, ni oído oyó. nor ear O heard. sea, vamos a ver cómo Dios te usa de una manera sobrenatural We're going to see God using you in a supernatural way que nunca habíamos visto antes. that we've never even seen before. Vamos a ver cómo escuchar cosas de ti We're going to start to hear things from you. que no habíamos escuchado antes. Things that we had not heard before. De la manera que ustedes van a predicar es única. The way that you guys are going to preach is going to be very Dios unique. añade a ustedes una revelación superior. And God is going to add on top of that a Las conquistas que supernatural ustedes van a ability. hacer son diferentes. The conquest that you will do will be Es different. totalmente diferente. It's completely different. Que no la hemos visto. That we've never even seen Porque ustedes aman a Dios. because you love God. Vale la pena amar a Dios. It's worth loving God. Vale la pena amar a Dios. It's worth it to love God. Vale la pena ser radical para It's Jesús. worth it to be radical for Vale la Jesus. pena alabarle It's radicalmente. worth it to worship Him radically. Vale la pena servirle It's radicalmente. worth it to serve Him Vale radically. la pena amarlo. It's worth it to love Porque Him. cosas que ojo no vieron, Because eye has not seen, ni oído escucharon, nor ear has heard, son las cosas que Dios ha preparado are the things which God has prepared para aquellos como ustedes for those like you que le aman. that love Him. Que nada ni nadie te robe esta identidad. Don't let anybody or anyone steal that identity. Todo este mensaje yo estaba hablando de ti. This entire message is speaking about Este you. es quien tú eres. It's who you are. Tú eres el sonido de la verdad. You are the sound of truth. Tú eres el sonido de la You conquista. are the sound of conquest. Tú eres el sonido de cosas nuevas. You are the sound of new Tú eres el things. sonido que penetra el alma. You are the sound that No penetrates penetra el to the cerebro soul, ni las not emociones. to the mind or Tú eres emotions. el sonido profético You are the prophetic que sound transforma la vida. that transforms Que lives. nadie te robe esta identidad. Don't let anyone steal that Porque identity ustedes son la generación. because you are that Miren, hay generation. muchos teólogos que dicen There are a lot of theologists that say que ustedes son la última that you're generación the last generation antes de la segunda venida de Jesús. before the second coming of Hay Jesus. muchos teólogos que dicen There are a lot of theologists that que say falta muy poco tiempo. that there is very little time left. Yo sé que estamos en los últimos tiempos. I know that we are in the end times. Nadie puede decir cuándo es que Jesús viene, No one can say when Jesus pero will hay come. muchas señales But there are a lot of signs de que viene muy pronto. that He is coming soon. Ustedes pueden ser You guys can be esa generación that generation antes de la segunda venida de Cristo, before the second coming of que Jesus transforma el mundo con su that gloria. transforms the world with its Que glory. nadie te robe tu Do identidad. not let anyone steal that identity. Todo lo que yo prediqué Everything that I have preached eres tú. is about you.